Mi kier a haci un invitacion na comunidad di Aruba pa asisti diasabra di 9 or pa 2 or na Plaza Lolita, e pop-up market na San Nicolas, den centro di San Nicolas. Y aki nos tin mas o menos 60 vendors, 60 persona cu ta bendiendo nan producto nan local, bendemento di webo, tambe tin carni local, berdura, artesania. Tambe nos tambe tin señor Dufi cu nos, autor local, cu tambe bende dos di su bukinan y tambe firma esakinan tambe pa esnan cu ta interesa. Tambe tin entertainment, mas semper, tambe tin musica, Dino John pa nos funciona. Un oportunidad pa nos bin hunto den centro di San Nicolas, duna un empuje, ayuda na nos empresarionan local, especialmente esnan di San Nicolas, y trece bida y animo den centro di San Nicolas. Spera cu e comunidad por asisti masalmente na actividad aki, pa asina nos empresarionan local y e comunidad di San Nicolas por sinti kico ta significa ora cu gobierno y sector priva y comunidad tambe hunto pa un evento asina importante pa pariba di brug. Masha danki y spera di por conta cu boso presencia, diasabra.